Kardom. Good morning, adap keme kardom ta nonsi thulang ho. Non ne kedo ke lake Vothatlangso ason ho. IB room. Lasi non ne tuve netum daksi do. Atumi Hamren pen vanglo amat dap tuve dam un-edetlo amat tuve daksi dokok lasi. Laso hem along ko-an ingthir ma ko-an me ma langsam paklang ponpo dei langsam nang kadokave aphanta langsam langdun ho non. Ten teren pungge ke aphi ke ekdom garden, lichu garden loklo. Lichu garden. Sab lichu garden. Ke aphi ke ekdom garden, lichu garden loklo. Pu side, side ke he, lichu loklo pu abang ke. Son ho amen ta Xmas tree. Si non langpo si nang dei background pen paklang ponpo. Langpo nang dah hello IB room. Ko-an me ma dei ho. Abang do ma ho? Oh, do kedo yo. Hello guys. Say good morning. Yes, morning. Yo, dak ke atuve daksi ne kesang dei ho. Dak abang ke atum si sang ho. Ave, ave. Okay. Lapu ke. Pu ke bathroom jo. Chin de man paklang ya, hadai bathroom pu ke. Non ako langdam thu nang, exercise nangthu. Pu ke outside lo. Ke pu. Dak tovar hini do alam abang ke. Tuve atum pusi dolo. Non abang ke pu abang lo. Lasi lake government pen kipi ahem lake ko-an me ma heno ma lake ladak si netum nangpaklang aphansi labangso alam arjan tame selam pondet. Dak abang ke chengsi dining room. Hello, उठा लो, फोन आया है। आपका फोन बज रहा है, टिड़िंग टिड़िंग बोल रहा है कब से। वो कुछ चिल्ला रहा है, उसको कुछ परेशानी हो रही है, उठा लो। Wow. Hello, phone बज रहा है, उठा लो। फोन को ना रिसीव करते हैं, वो ग्रीन बटन को दबाते हैं। हेलो, फोन उठा ले, phone, hello, phone उठा ले। ओ हटा, शाम के खा खुजा बच्ची हुई हो, सोदा इंटिकला पिंटिकला, उठा फोन। कब से चिल्ला रहे हो, समझ नहीं पड़ती, वजन घुसता नहीं है। हेलो, उठा। Oh, lasi pamo nangthan tengne, lasi nanglitum ta jongsi vang pulote, lata nangring non neli ta description along tame number pidetpo, lapen neli methang tame dak number tame nanglitum longji pute nanghang tame lasi nangpidunji, lasi kadokave ta jongsi vangji pulote ladak nanghumri non nangtum ajo ejo joni pen hem chitam un-edet ahut ason ke ladak pen nangtum joike pen sangpon longji. Lasi adim mesen apot lasi nanglitum ta lake doke Bukuri Teron arong pusi kachini ho dei. Lasi nanglitum tame by chance best tame longle det pute ladak humri non. Lang hello.